Uma caína atosrua recém afeta ba desastres naturais e município Baucau durante fulantolo nilaran. Autoridade de Proteção Civil município Baucau resista uma caína basic atostula afeta ba desastres naturais a rua fulan janeiro to março tiname. Comandante Operacional Proteção Civil município Baucau, Inspector Polícia Alessio Semenes Ateten, vítima hirakne uma etan estragos, usi ani, raya lai, ai tuaranean, ni atutan, usi umakain atus rua resine, umakain walnulu resin walu, maketan estragos total, tambane vítima sira sehetan apoi matra recuperação, enquanto vítima selu ketan deita apoi emergência, tamba uma etan estragos kamal. Durante fulatol nyalara, kami atende kasus desastre hamutuk umakain atus ruah hitu. Iu umakain atus ruah hitu ne kami halona verifikasau i fona apoio emergensia. I verifikasau ne bea mak halo wal nol resing walu maka tuir kriteria atu bele heta rekuperasau maske nia kama, nia todangka, nia mediu. E resto foi deita apoio emergência, tamba uma estragos na tom, e balon uma dapur, balon uma cultura. Tipo desastre nebe maka mosu barak liu, ani maiu si filafale Australia ne afetado liu ba iha fali kilikai. Então, sobu uma barak liu ya kilikai, aumenta tang rai halai no ai hanehang. Ai hang uma iha kilikai iha uma tolu mabe uma kultura itala halu verifikasa. Autoridade de Proteção Civil ne apela ba komunidade hutu ne behela basic ya area risku ba desastre ane santasi nini fololo mota nini nohela ya ayu nokos tenka dokan odi vita usi desastre. Hanesan autoridade de Proteção Civil continua fo alerta ba komunidade sira nebe iha risku. Risku mak hanesan hirak nebe hela basic mota nini. Hela besik tasi ibu, hela besik fatuk nebe fatuk lolong, rai lolong, ai humbot ne risku hotu. Ita tene dadak ne fatuk ida ke nanis mai ema hela de repente ia kaivara nia munu haniha ema ida. Turdarus nebe turdari proteção civil resista. Vítima nebe afeta ba desastre natural susitina riu rua rolo resintolo. To agora hamutu kuma kain atu sida walu nulu. Vítima hirakne eta ona apoio material recuperação. Enquanto stock force e armazena autoridade de proteção civil se subsente. Mai be família kids dau dau ne stock menos tamba apoio ona ba vítima desastre natural sira. Usi Baucau Mari Pedro Bartetelli. Atu retang informação factuais no atuais, keta haluha inscreva iha canal RTTL, hanehang butão notificação. Fo comentário no fahitutang ba media social siraseluk.